Nyob zoo nej tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm no kuv rov qab los ntsib nej dua thiab kuv yuav qhia nej hais tias yuav mus saib qhov twg qhov twg thiaj li yog qhov nyuam qhuav tawm tshiab tshiab no na cov phooj ywg txhua txhua tus. Mas qhov no mas kuv tsis yog muab hais nkhaus rau nej, kuv muab hais ncaj ncaj rau nej cov phooj ywg txhua txhua tus thiab vim yog tias muaj ib co phooj ywg hais kom kuv muab qhia rau nej thiab es nej thiaj li paub. Mas kuv yuav muab tham qhia rau nej ib txhia tej zaum ib txhia paub lawm na, cov tias nej muaj xov tooj ces tej zaum ntshe nej yeej paub lawm, tab sis muaj ib txhia ho tsis tau paub tias mus saib yog qhov av yog qhov twg, tshiab tshiab tsis yog dag na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Mas qhov no mas nws yog nyuam qhuav poob los thaum 2022 los yog 2021 thaj tsam li ntawd los mus rau txog niaj hnub tam sim no xwb na, nyuam qhuav tau muaj peb xyoo plaub xyoo kuv hais no rau nej na yom. Mas qhov no mas cov phooj ywg txhua txhua tus na, qhov no ces kuv muab hais no rau nej thiab vim yog tias kuv tsis muab qhia nej ces nej tias kuv dag xwb, ces kuv lam hais nim no muab tom tej ua dog ua dig coj los hais na cov phooj ywg txhua txhua tus, ces kuv muab hais qhia rau nej, kuv coj nej mus saib na. Kuv coj nej mus saib tias yog qhov twg no cov phooj ywg txhua leej txhua tus, kom nej ho paub na yom. Nej yuav tsum mus saib qhov tom no na. Nej yuav tsum mus saib qhov no cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej mus saib qhov no na. Nej mus nkag no na, nej mus nkag lub no, no na. Mas qhov no mas nyuam qhuav poob nim no 2021 los 2022 ntawd xwb na, nyuam qhuav tshwm sim tsis ntev no los no xwb na. Ces nej mus saib qhov no mas kiag tus puag thaum ib los lawm yeej tsis tau muaj tshwm sim li, nej tsuas nkag siab na. Sab no, sab kuv no, sab no yog sab uas, sab no yog sab puas, sab tim Asia sab tim no lawm na. Mas qhov kuv mam qhia rau nej qhov no mas qhov no na cov phooj ywg txhua txhua tus na, kuv mam qhia rau nej os. Qhov ntawm no na, qhov no ces Nplog thiab Nyab Laj qhov no, ho Suav no na, ho no Lav Xias no na, nej puas nkag siab? Lav Xias yog qhov no na, txij ntua no na, qhov no ntau ntau no na, no Lav Xias. Ho no Mongolia qhov no na, Suav qhov no na. Nej puas nkag siab cov phooj ywg txhua txhua tus? Ho av Nplog yog, av Nplog av Nyab Laj li nram no ne, qhov no na. Kuv mam qhia rau nej saib no na, no na, no na, av Nplog no na, av Nyab Laj no na, av Thaib no na, Cambodia no na, Myanmar no ne. Nej nkag siab qhov no. Ces kuv mam qhia rau nej tias sab no yog sab Asia sab tim no na, ho qhov kuv qhia nej mus saib qhov tias qhov tshwm sim tshiab tshiab na, cov phooj ywg txhua txhua tus kom nej ho paub no na. Qhov no na, qhov no yog teb chaws Amelikas qhov no na, kuv qhia nej na, teb chaws Amelikas qhov no, teb chaws Amelikas qhov no, Canada qhov no na. Qhov no na, nws poob los mus ne, sab pem no nws no dawb paug no ne. Kuv hais rau nej tias kom nej mus thov qhov no cov phooj ywg txhua txhua tus, qhov no na. Qhov no tawm tshiab tshiab tsis yog dag qhov no na, kuv hais rau nej cov ib yam tias no txiv yawg ntxwg los ib yam li tias Xeeb Xyooj los nej cov nyiam nyiam mus hais Hmoob teb chaws na, nej nkag siab nej mus hais qhov no, qhov tshiab tshiab nej hais nej tsis rau txim rau thuv, nej thiaj tsis raug kev ploj kev tuag. Nej hais tas lawv thiaj tsis muab nej coj mus rau txim rau thuv, nej qhov no nej thov no lub ntuj pub tiag tsis dag. Qhov no na, tag nrho qhov no na. Qhov no na, qhov no yog lub hnub qub saum ntuj poob los na. Tej zaum yeej yog ib qho nyob saum ntuj poob los rau qhov tias puag thaum no, thaum nyuam qhuav tshwm sim cov no, lawv ua cov theem thib no na los mus ces cov neeg kawm ntaub kawm ntawv los mus yeej tsis tau muaj tshwm sim qhov no li, nyuam qhuav ntsha nrov npe thaum 2021 los 2022 ntawd los xwb, nyuam qhuav tawm tshiab tshiab no xwb, nyuam qhuav tawm twb tawm ntev ntev tab sis yeej tsis tau muaj no tawm nyob rau hauv no, zwm rau hauv no, koom haum ntiaj teb los yog hlob Amelikas lawv tuav na. Qhov no tseem yog cov neeg pej xeem lawv mus no nyob pem no xwb, muaj ib txhia lawv mus nyob pem no ua si na. Thaj tsam li 50 tawm txhiab cov neeg mus nyob rau hauv no na. Es kuv hais rau nej cov phooj ywg txhua txhua tus, qhov no tawm tshiab tshiab nej tsum nkag siab qhov no na, qhov no tiag tiag, qhov no mas nyuam qhuav tshwm sim tshiab tshiab tsis dag na nej cov phooj ywg txhua tus, nej puas nkag siab na no na? Nej puas nkag siab tej no na? Qhov no, qhov av no, qhov no yog ntau tshaj plaws hauv ntiaj teb no na, ib yam li tias tseem ntau tshaj hlob Lav Xias lawv cov no, lawv daim av thiab na. Qhov no tseem ntau tshaj lawv qhov thiab os. Mas kuv hais rau nej cov phooj ywg txhua txhua tus tias kom nej mus thov qhov no, cov phooj ywg txhua txhua tus kom nej ho paub na, qhov no nej hais tshiab tshiab no lawv thiaj li tsis nrog nej sib cav sib ceg, lawv thiaj tsis ua plaub ua ntug rau nej os. Nej hais tau los haj yam zoo na, hais kiag tias yog kom yog nej cov Hmoob nyob rau sab no hlob Amelikas lawv mas nej hais, nej hais qhov no, nej hais nej thov kiag qhov no na, nej thov thaj tsam qhov no na. Nej thov ib qho nram no los hab, qhov no na. Nej thov qhov no na. Thaum qhov no nej thov no lawm, hais kiag tias thaum nej thov qhov no yog lawv muab qhov no rau nej na. Thaum no lawv thov qhov no muab qhov no rau nej lawm, nej tub rog zov thaiv me ntsis no xwb thiaj li tsis nyuaj, thaiv me ntsis qhov no xwb thiaj li. Nej nkag siab na. Yog tias lawv muab kom tag nrho qhov no, muab tag nrho qhov no na, lawv txawm muab tag nrho qhov no rau no uas hais kiag tias nej tseem muaj nyiaj nej yuav tau qhov no na, hais tias cov Hmoob muaj nyiaj cov Hmoob tseem yuav tau qhov no thiab na. Mas qhov no hais kiag tias Hmoob yeej saib tsis laib na, saib tsis tas na, dav dhoo lawm. Hmoob tsawg tsawg Hmoob saib tsis tas, thiab Hmoob tiv thaiv tsis laib tsawg tsawg. Yus neeg tsawg ces yuav tsum thov kom tsawg txaus li cov neeg no saib xyuas xwb thiaj li no na. Ces qhov no na cov phooj ywg txhua tus nej mus thov, nej mus thov nej txhob thov tas du lug qhov no kuv hais nej na, qhov no tshiab tshiab na, nej hais nej thiaj tsis raug plaub raug ntug, nej tsis raug txiav caj dab pov tseg os. Luag lwm haiv neeg lawv thiaj tsis ntxub nej, lawv thiaj tsis muab nej coj mus nyob chaw ti na. Nej pheej nkag siab cov phooj ywg txhua tus, nej yuav tsum mus thov kiag qhov no xwb na. Thov txij nkaus qhov no los xwb na. Txij nkaus qhov no los nram no na. Naj tsam no nej thov kom, yog nej thov nkaus, nej thov kiag kom ncaj ncaj no, thov kom ncaj ncaj no los, thov kom ncaj no ib qho no. Nej cov Hmoob na thov no nyob tsis tas na. Nyob tsis tas na qhov no na. Ntau tiag, nyob tsis tas, nej thov qhov no nyob na, qhov no thiaj li. Thaum no muaj, nej tseem thov tau los muaj tsov muaj rog, tej ntawd tseem nej tiv thaiv los nws thiaj tsis nyuaj ne. Ces tub rog ub no nyob tag nrho pem qhov ciam teb no xwb, nyob tag pem no xwb, tiv thaiv thiaj tsis nyuaj. Ho nram no yus mam li saib nram no, mam li saib nram no thiaj li os. Mas thiaj li os, nej puas nkag siab no cov phooj ywg txhua tus, nej mam saib nram no yooj yim dua na, nej mus thov thov qhov no. Nej thov qhov no, nej muaj nyiaj los nej them rau lawv, nim no Amelikas lawv nim no uas pub tau rau nej los nej them me ntsis nyiaj rau lawv, nqi dag nqi zog rau lawv, qhov lawv yuav tau qhov no nej mus pab lawv ib qho av no kom lawv pab tu rau nej kom cov Hmoob txhob raug kev ploj kev tuag, txhob raug luag ntxub na. Mas nej cov Hmoob nej tsum nkag siab qhov no, tsis yog tias kuv yuav dag yus nej tiag na. Tiam sis qhov no mas hais kiag tias muaj ib txhia lawv nim no hais xov xwm tawm mas lawv hais tias tawm ntev ntev puag thaum ub los lawm, tsis yog li ntawd, nyuam qhuav tawm tshiab tshiab no xwb. Thaum nim no tsis tau, hais kiag nej cov phooj ywg txhua tus na, thaum uas tsis tau muaj qhov ntawd poob los na, nws qhov ntawm Canada no nws zoo yam qhov no xwb, nws thooj nkaus qhov no xwb, koj saib nws poob los na, nws poob los ces thiaj li dawb paug tag nrho qhov no, dawb paug no, tag nrho qhov no Canada no ne. Qhov no thiaj dawb paug na, nws poob los mus ntaus qhov no no, nws ntas tuaj mus muaj ub muaj no, nws muaj tej no roob hluav taws tej ntawd los yog cas nws thiaj li los mus ntaus sab tom no lawm, tej dej ntas tuaj mus cov hav zoov hav tsuag tej ntawd vau tas los yog cas tej ntawd no na. Ces qhov no ces hais rau nej cov phooj ywg txhua tus nej mus thov qhov no na, mas nej cov nyiam nyiam mus thov Hmoob no teb chaws mas qhov no kuv hais li ncaj rau nej na, nej mus thov qhov no na, nej thov qhov kuv hais nej no, nej mus thov tom qhov no na, nej mus thov qhov no na, qhov kuv hais nej no na, nej thov kiag qhov no na, thov kiag qhov no na, nej thov ncaj no na. Nej thov qhov no nram qab no, nej nyob qhov nram qab no tsis tas no, yog Hmoob qhov no nyob tsis tas na, ntau ntau. Mas hais no rau nej cov phooj ywg txhua txhua tus thiab kuv ntsib nej no xwb. Nej txhob mus thov hais tias nej yuav mus nyob pem no, nej mus nyob tom no, nej mus nyob no, nyob no, nej txhob ua no, nej txhob mus nyob no. Nej yuav tsum no mus no uas thov qhov nram no xwb na, nej thov qhov nram no xwb na, nej thov qhov twg ces thov qhov ntawd, txhob mus thov li ub thov li no ne, nej tsum thov qhov no na, nej tsum thov qhov no na. Nej thov qhov nram qab no, nej txhob mus hais rau pem hais rau nrad, lawv thiaj li nim no saib nej tsis yog neeg nim no tsis ruaj siab ruaj ntsws, nej thov qhov twg thov qhov ntawd xwb lawv thiaj li ntseeg nej no. Cov phooj ywg txhua txhua tus nej cov nyiam nyiam mus thov Hmoob teb chaws nyob rau sab no teb chaws Amelikas, nej yuav tsum nkag siab qhov no. Hlob Amelikas lawv yog tus txiav plaub txiav ntug thiab yog tus tu rau txhua txhua lub teb chaws, cov teb chaws tsis tau muaj teb chaws na. Cov no lawv nqa ntaub nqa ntawv nqa ub nqa no chij ib puas tsav yam lawv mus zwm rau tim no hlob Amelikas thiab koom haum ntiaj teb na. Mas qhov no mas no hlob Amelikas lawv lub luag hauj lwm lawv yog tus tu tag nrho ib puas tsav yam na, plaub ntug lawv yog tus tu tag nrho du lug na. Mas nej tsum nkag siab qhov no na, cov phooj ywg txhua txhua tus. Ces kuv los ntsib nej no xwb, muaj qhov twg hais tias qhov twg qhia kuv mam li qhia rau nej ntxiv kom nej ho paub thiab. Ces kuv qhia no cas ib ntsis tom qab tuaj mus ho muaj tej qho twg lawv ho cia li muab lwv lawm thiab es peb cov, peb cov Hmoob tej ntawd na, ho hais no ces lawv muab lwv ces tsis pub tawm, ces thaum no peb cov Hmoob ho raug tej qho nyuaj thiab. Ces kuv muab hais no kom nej cwb thiab, tom qab tuaj lawv thiaj lwv tsis tau thiab no, thiaj lwv tsis laib nyob rau hauv nim no, ib yam li tias hauv nim no daim tiam thib ntiaj teb na, nws thiaj li nyob tau rau ntawd thiaj li hais tau thiab. Thaum muaj qhov no thiaj muaj pov thawj thiaj li tsis nyuaj no na. Mas peb cov Hmoob thiaj li tsis raug kev nyuaj siab, tsis raug kev ploj kev tuag. Mas qhov no tawm tshiab tshiab tas tas zog no kuv tsis dag nej cov Hmoob txhua leej txhua tus, ces kuv lam ntsib nej no xwb.